Le kartouli. Le kartouli est une danse géorgienne exécutée comme un poème d'amour, selon des règles définies. Il était une fois, mais qui peut le savoir? Voilà ce qu'on raconte. Nestan était la fille d'un pêcheur de Phasissi. D'aussi loin qu'elle s'en souvienne, elle avait toujours regardé la mer et ses yeux avaient pris les reflets turquoises de la houle. Ses longs cheveux tressés étaient aussi noirs que le sable était d'or. Tout le jour, elle dansait sur le sable, en attendant les barques des hommes de sa famille. Toutes les nuits, elle écoutait la mer et rêvait de vivre dans un palais et de danser le kartouli avec un prince. À l'aube, quand les bateaux s'éloignaient en direction du soleil levant, Aftandil, un jeune pêcheur, regardait Nestan glisser sur la rive. À son retour, il guettait la silhouette gracile. À l'heure éphémère où les contours du monde sont flous avant d'être engloutis dans le noir, les deux enfants se disaient leurs rêves et s'éclaboussaient de rire. Elle aimait ses regards et sa voix qui chantait avec le vent. Elle lui disait gaiement « Un jour, je serai la meilleure danseuse de toute la Géorgie et je danserai un kartouli avec un prince et je l'épouserai. Tel est mon destin !» ajoutait-elle fièrement. Ces mots brûlaient le cœur du petit pêcheur et il ne disait rien. Les jours passaient, semblables les uns aux autres. Un matin, alors que Nestan dansait en regardant les barques disparaître à l'horizon, elle fut attirée par un éclat sur le sol. Elle se pencha et vit un petit crabe argenté qui la regardait gravement. Il lui parla. « Je sais quel est ton rêve. Je peux l'exaucer si tu acceptes mes conditions. » « Quelles sont tes conditions ? » ?»« Je veux que tu me livres ton passé, la tendresse de ta mère, la force de ton père, les jeux de tes amis et même les rires de tes ancêtres. »« Puis-je garder leur amour ?» murmura Nestan. « Non, je te prendrai cela aussi. » « Et qu'obtiendrai-je en échange ? » ?»« Le prince de tes songes. Il t'invitera à danser un kartouli, puis il tombera amoureux de toi et t'épousera. Tu vivras dans un palais doré. Tu deviendras la reine de la Géorgie. Tous loueront ta grâce, ta beauté et ta gentillesse. »« Tel doit être mon destin. Je viens avec toi, » dit l'enfant. « Laisse-moi embrasser une dernière fois ceux que j'aime. » Elle embrassa sa mère, son père, ses grands-parents, ses tantes, ses oncles, Aftandil et les autres. Certains sourirent de ces effusions soudaines, d'autres maugréèrent parce qu'ils étaient occupés. Quand elle eut fini, elle revint sur la rive et dit au crabe qu'elle était prête. Il lui demanda de fermer les yeux. Elle ferma les yeux et oublia tout, jusqu'au fracas des vagues dans la baie. Elle se réveilla jeune fille sans passer dans un palais splendide. Un homme lui remit une robe pourpre et lui dit que le soir même elle danserait pour les souverains. Elle dansa dans une salle ouvragée d'ornements parmi des princesses aux robes d'or et des princesses et des princes en tchora blanc. Un prince en tchora noir la trouva mystérieuse et l'invita à danser un kartouli. Il lui fit sa cour avec majesté. Elle glissa si gracieusement qu'il voulut l'épouser. Tout ce que le crabe avait promis arriva. Ils vécurent dans un palais d'or. Il fut un mari attentionné, elle fut une femme aimante. Tout le monde estimait la jeune reine. Les années s'écoulaient, heureuses. Parfois,
la jeune femme ressentait quelque chose de creux au milieu de la poitrine, puis elle l'oubliait. Les jours passèrent. Le creux devint un grand trou qui la fit souffrir. Elle ne se plaignit pas. Elle essaya de combler le trou et eut de plus en plus mal. Elle renonça à danser et en parla à son époux. Le roi appela les plus grands médecins à son chevet, mais ils ne purent la soulager. Elle entendait comme un écho lointain. Cela se mit à résonner si fort qu'elle ne pouvait plus parler ni écouter quiconque. Son mari s'inquiéta et convoqua des savants. Ils ne trouvèrent aucune trace de maladie. On conclut qu'elle perdait la tête. Le roi le crut. Aussi, il la délaissa. Bientôt, elle fut abandonnée de tous. Lorsqu'elle comprit cela, elle s'enfuit dans le vaste monde et chercha à comprendre l'origine de son mal. Elle voyagea longtemps dans la montagne, et la douleur fut grande. Elle traversa de vastes plaines, et son mal empira. Un jour, elle parvint au bord de la mer Noire. Elle s'approcha de la rive et s'allongea dans l'écume. Peu à peu, l'écho dans ses entrailles sembla s'apaiser. Elle resta là sur la plage et put danser à nouveau. Elle pensa au roi, son époux, qui n'avait pas su l'aimer. Elle se demanda ce qu'elle cherchait et ne trouva pas de réponse. Un jour, son pied heurta quelque chose de dur. Elle se baissa et ramassa un petit crabe tout desséché. Elle allait le rejeter à l'eau quand elle sentit frémir les minuscules pinces. Elle le soigna et réussit à lui redonner son éclat. Le crabe et la femme devinrent inséparables. Ils cheminaient ensemble le long de la rive. Un soir, l'espace d'un instant, la femme eut l'impression que le crustacé voulait lui parler. Puis cette pensée fugitive fut emportée par le vent. Sur la plage déserte, elle vit accoster une barque et croisa un regard noir. Le pêcheur resta un peu. Elle lui raconta le trou dans sa poitrine et son désespoir. Il lui conta ses souvenirs d'enfance, l'amour de ses proches et les couleurs du ciel au-delà de l'horizon. Elle dansa et rêva à nouveau. Elle imagina qu'elle remettait son destin entre les mains de cet homme fort et bon. Comment une reine peut-elle unir son existence à celle d'un simple pêcheur ? Confia-t-elle à son crabe. Elle sursauta quand le crabe lui chuchota. Est-ce vraiment ce que tu souhaites ? Oh oui, répondit-elle sans hésiter. Dis cela au pêcheur, et ton vœu sera exaucé, dit le crabe, avant de disparaître. Elle parla à l'homme. Il y eut un éclair sur la mer, et elle se souvint de tout. Elle revit son enfance, ses parents, ses aïeux et ses camarades. Elle revit le jour naissant et les barques dans la lumière du soir. Elle sentit sa plaie se refermer et ses forces revenir. Elle put regarder l'avenir. Elle se tourna vers l'homme et reconnut Aftandil. Ils eurent des enfants qui grandirent, bercés par le mouvement de la mer.